Serunya bermain di halaman sekolah. Di sebuah SD yang sederhana namun penuh warna, ada 4 sahabat kecil yang selalu bersama. Mereka adalah Cindy, Arina, Anggi, dan Reva. Usia mereka sama, 9 tahun, duduk di kelas 3. Cindy dikenal sebagai anak yang ceria dan penuh ide. Ia sering mengusulkan permainan baru saat waktu istirahat. Arina adalah gadis yang tenang, pandai menggambar, dan suka mengamati. Anggi terkenal jahil tapi baik hati, sementara Riva selalu penuh semangat dan tidak suka diam. Hari itu, bel tanda istirahat berbunyi nyaring. Anak-anak berlarian keluar kelas, memenuhi halaman sekolah yang luas. Pohon besar di dekat kantin memberi banyak bayangan, sementara di ujung halaman ada ayunan dan jungkat-jungkit sederhana. Cindy berseru, "Teman-teman, yuk, kita main petak umpet di halaman sekolah. Seru banget kalau rame-rame." Arina tersenyum kecil sambil mengangguk. "Boleh? Tapi siapa yang jaga duluan?" Reva langsung mengacungkan tangan. "Aku aja. Aku paling cepat nyari orang." Anggi tertawa sambil menepuk bahu Reva. "Cepat sih. Tapi kemarin kamu malah lupa hitungannya, Rev." Jadi kita semua ketahuan sembunyi. Semua pun tertawa, termasuk Reva yang ikut cemberut pura-pura. Reva menutup mata di dekat tiang bendera sambil menghitung keras. 1, 2, 3, sampai 10. Cindy segera berlari ke balik pohon besar. Arina memilih berjongkok di dekat bangku taman, sementara Anggi berusaha sembunyi di belakang drum plastik kosong dekat gudang sekolah. Begitu hitungan selesai, Reva membuka matanya lebar-lebar. "Hati-hati ya, aku pasti ketemu kalian." Ia berlari ke arah pohon besar. Cindy menahan napas, berusaha tidak bergerak. Namun seekor kupu-kupu kecil lewat, membuat Cindy refleks menoleh. "Ketahuan!" teriak Reva sambil menunjuk Cindy. "Yah, aku kalah duluan," kata Cindy sambil tertawa. Saat mencari yang lain, Reva mendekati gudang. Dari balik drum plastik, tiba-tiba terdengar suara hap. Ternyata Anggi mencoba menakut-nakuti Reva. "Ah!" Reva menjerit kaget, lalu mereka berdua tertawa terbahak-bahak. Arina yang bersembunyi di dekat bangku taman akhirnya juga terlihat. "Aku nyerah deh, ketahuan semua," katanya sambil tersenyum malu. Mereka pun berkumpul kembali. Walaupun Cindy kalah duluan, tidak ada yang marah. Justru mereka tertawa bersama karena permainan itu penuh kejutan. Setelah itu, Cindy punya ide baru. "Gimana kalau kita main lompat tali bareng? Biar aku sama Arina pegang tali, Anggi sama Reva yang lompat." Semua setuju. Tapi ketika permainan berlangsung, Reva sering gagal melompat tepat waktu. Anggi yang suka jahil malah menggoda, Reva lompatnya kayak katak nyasar. "Hahaha." Reva langsung cemberut. "Ah, kamu jahat banget. Anggi, aku nggak mau main lagi." Suasana yang tadinya ceria mendadak sunyi. Cindy cepat-cepat mendekati Reva. "Reva, jangan sedih ya. Anggi cuma bercanda. Kalau kamu mau, kita bisa gantian. Biar semua bisa coba lompat. Yang penting kita senang bareng-bareng." Arina juga menambahkan dengan lembut, "Iya Rev, mainnya nggak harus sempurna kok. Kalau jatuh atau salah, itu bagian dari serunya permainan." Mendengar itu, Reva perlahan tersenyum lagi. Anggi pun sadar kalau ucapannya membuat temannya kesal. "Maaf ya, Rev, aku nggak maksud bikin kamu marah. Yuk, kita coba lagi. Aku janji nggak usil lagi." Permainan pun dilanjutkan. Kali ini mereka saling menyemangati. Cindy bersorak, "Ayo Reva, kamu bisa." Dan ternyata benar, Reva berhasil melompat lebih lama dari sebelumnya. Semua teman bertepuk tangan gembira. "Yih, akhirnya aku bisa juga." Reva meloncat-loncat dengan wajah berseri. Anggi menepuk tangan Reva. "Tuh kan, aku bangga sama kamu. Hebat." Bel masuk pun berbunyi, menandakan waktu istirahat selesai. Anak-anak segera kembali ke kelas dengan wajah cerah. Cindy menoleh pada teman-temannya. "Main sama kalian itu selalu seru, walau kadang ada salah paham. Tapi kalau kita saling mengerti, mainnya jadi tambah menyenangkan." Arina tersenyum sambil merapikan rambutnya yang sedikit berantakan. "Yang penting kita nggak gampang marah. Ya, sahabat itu harus saling dukung." Reva mengangguk semangat. "Betul,
Aku janji gak baper lagi kalau digoda. Anggi pun tertawa kecil dan aku janji gak usil berlebihan lagi. Mereka berempat pun saling menggenggam tangan, berjalan kembali ke kelas sambil bernyanyi kecil. Hari itu, halaman sekolah sederhana itu menjadi saksi betapa indahnya persahabatan empat gadis kecil yang belajar bahwa bermain bersama bukan sekadar mencari siapa yang menang, tapi tentang kebersamaan, tawa, dan saling mengerti satu sama lain.